Куыстуат Гарусы кусджытӕ хуыйынц уӕлӕдарӕс не фсӕддонтӕн, пайда кӕнынц хӕрзхъӕд хъуымӕцтӕй. Архайынц салдӕтты фӕндон хынцгӕйӕ, цӕмӕй фӕсивӕдӕн нысангонд хӕстӕ ӕххӕст кӕнын ӕнцондӕр уа. Иу мӕймӕ бахуыйынц 70 комплекты, фӕлӕ сын сӕ нымӕц фӕнд кӕнынц фӕфылдӕр кӕнын. Нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Ацы сылгоймӕгтӕ зонынц, бӕрнон ӕмӕ ахсджиаг куыстыл лӕуд кӕй сты. Алы сынк дӕр кӕнынц лӕмбынӕгӕй, архайынц, цӕмӕй не фсӕддонтӕн цы уӕлӕдарӕс хуыйынц, уый уа ӕнцондарӕн. Эта одежда военная, она очень сложная, и все мы подходим к этому очень серьезно, так как мы понимаем важность для чего это шьется, для кого это шьется. Куыстуат Гаруц завод Биномы фӕзуаты архайы ныр фондз азы дӕргъы. Сӕйрагдӕр уагътой тактикон уӕлӕдарӕс. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы райдианӕй та формӕ хуыйынц нӕ салдаттӕн. Цы хъуымацӕй пайда кӕнынц, уый у хъӕддых. Ткань эту кордуру разорвать практически невозможно, ее порезать-то сложно. И нитки сверхпрочные используем. Мы очень трепетно относимся к производству нашей формы, тем более, что на этикетке указано «произведено в Осетии». Суанг ма уӕлдӕфы температурӕ дӕр куыстуаты дыууын иу градусӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа, афтӕ хъуымацимӕ ӕнцондӕр кусӕн у. Комплекты ис хӕлаф, жилет, курткӕ. Ӕппыныдзух архайынц формӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, ӕфсӕддонты фӕндон хынцгӕйӕ. Какие-то карманы мы убираем, ввиду их ненадобности, скажем так, в условиях боевых действий. Что-то, какие-то карманы поднимаем выше, какие-то добавляем с учетом их пожеланий и замечаний. Исправляем это, что-то добавляем и, соответственно, производим ту продукцию, которая востребована непосредственно пользователям ими. Ахӕм уӕлӕдарӕс бахуыйын ӕнцон нӕу. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы бирӕ лыстӕгдзинӕдтӕ ис, уымӕн ӕмӕ формӕ салдаттӕн хъуамӕ ӕнцон архайд уа. Почему именно использовать данную разгрузку удобнее с бронежилетом? Потому что если мы боекомплект будем полностью располагать на бронежилете, то при необходимости увеличения, скажем так, своей мобильности, бронежилет иногда приходится сбрасывать, и вы остаетесь без боекомплекта. В данном случае вы можете сбросить бронежилет, но боекомплект оставить с собой. Мӕймӕ бахуыйынц 70 комплектӕй фылдӕр, ныртӕккӕ фӕнд кӕнынц сӕ кондад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.